guys, welcome sa mini vlog na to no. Dire padulong dito sa eskwela na ni kay natay klase. Sa eskwela jud ta kay eskwela raman ta. Moto padulong ta eskwela na ni. So dire guys no, manglaag na lang daw mi kay wala daw mi klase karon. Nya wala po daw mi klase sa last period, so manglaag na lang daw mi SM. Magkanta-kanta na lang daw mi dito, nakadesisyon naman mi. So tumadto na mi SM ani. So dere no nakasakay na day mig jeep ano no, padulong day mig SM ano. Dere grabe nilag kalipay kay wala ay klase. Alaag daw sila SM, mauto manlaag na niya ano. So dere guys na nami sa SM ani, pasulod nami sa entrance. So dere bago ta mo sulod, kailangan jud i-check ang mga gamit. So dere no, di lang nato taason kay pasulod man tani basi masuko wa mga video ta. So dere padung naman is taas sa kanamig elevator dito lang mi sa arcade daw kay magkanta-kanta lagi daw mi kay panindot tay lagi daw tingog kinsay nindot moto padulong nami dito no. Tamang video lang dira sa Gedli para dili halata ba. Moto no diri nanday mi sa ibabaw no. Diri na pa gitistingan lang ako kung angayan ba ta mag-vlog. Wala man tay angay mag-vlog ano no. Jud ta angay mag-vlog ani. Diri na gitistingan po na to, take 2 daw kung angayan ba jud. Murag dili man jud ta angayan mag-vlog ani. So moto nag-try ra tag vlog ani. So diri no nagpa-change na day mi ani coins sa arcade kay bawal man ang coins na kwarta dyan na tinodo pakambyuan kaya magkanta-kanta lagi daw mi. O diri bago day mi ni adto sa kantahan na nagdula day mi ani boxing machine no diri isa ka sumbag ra nato diri abot day 1k plus. Sumoto kung kinsa man tong nagdulduol palayo na diri nagdula day mi basketball no. Grabe lingaw kay sila diri ba kay nagdula lagi karon ra nakalaag og SM kay permi na klase, so gi-enjoy na lang na mo ning adlaw no. So dire guys nagsugod na mo ang banding diri, nagsugod na mig kanta-kanta. Diri namili ni sila diri kanta sa nindot kani day among gipangkanta diri guys, mga broken din no kay kani sila labi na ning nagtudlo-tudlo no kay broken ni gigibulagag uyab ba. Sumoto diri ana mo gigawas among mga kasakit. Sumoto mo gipangkanta diri mga broken. So mini vlog raman ni, kita arta nyo sunod. Salamat sa pagtan-aw mga ismeringhoy.